Cześć, z tej strony Ucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Creative Stage RV2. Cóż to jest, bo się znowu nie mieści w kadrze, a mianowicie soundbar. Soundbar, który możecie sobie wykorzystać do czego tam sobie chcecie, ale myślę, że najbardziej jest stworzony do tego, żeby wylądował pod waszym monitorem i korzystać z niego jako dodatkowy głośnik, czy też poprawiający głośnik brzmienie waszego komputera. I jak wygląda, co potrafi, moje pierwsze wrażenia. Front bardzo fajny. Jak widzicie, przez całość jest siateczka z logiem Creative, czyli pod tyłu mamy głośniki i to wygląda ładnie, chociaż trochę się palcuje, więc nie da się ukryć, że tutaj trzeba na to zwrócić uwagę. Góra, dół, jak i również boki, chociaż na jednym są, znaczy nie, góra, dół i tył, no to jest masakra. Jest to plastik, który jest jakby lakierowany na fortepianowy połysk i każdy jeden, ale absolutnie każdy jeden was odcisk palca na nim ląduje, więc non-stop będziecie na pewno go czyścić. To jest niezbyt dobra opcja. Mamy na dole podnóżki, które są niezbyt grube, 2-3 mm gumy z jednej i z drugiej strony i od jednej, czyli otóż to, niech nam złapie fokus, prawej strony mamy proste sterowanie, włączanie, głośność i możliwość sparowania po Bluetoothie. Od tyłu tylko i wyłącznie USB typ C do ładowania, gdyż on może działać na baterii tak około 4, 5, max 6 godzin i jest wejście liniowe, czyli łączycie sobie go z waszym komputerem. Reszta tyłu i całość jest jakby obudowa zamknięta, nic tutaj więcej nie ma. W zestawie mamy jeszcze instrukcję i okablowanie, kabel USB typ C, USB-A i liniowy, stereofoniczny mini jack, więc spokojnie wszystko do podłączenia jest. Co ze specyfikacją tego urządzonka? Dwa głośniki 2.0, czyli nie ma żadnego basowego głośnika, chociaż jest pięknie napisana funkcja Powerful Bass, coś tam, o tym za chwilę. Jest Bluetooth 5.3, więc całkiem nieźle, jeżeli chodzi o standardy. 20 W w RMS-ie. Nie za dużo, nie za mało. Powiedziałbym, że w sam raz i cóż. Włączmy go sobie. Po włączeniu zaczyna wam migać niebieska dioda. No, mówi swoje. Ja mam go sparowanego z moim telefonem, więc od razu się łączy. Sama jego głośność to 20 W. Jest to dosyć głośne. Myślę, że do grania przy komputerze, ewentualnie okazjonalnie jako jakiś głośnik Bluetooth na małej gdzieś tam imprezce nada się. Brzmienie tego głośnika nie powiedziałbym, że jest jakieś mocno basowe. Jest to raczej taka średnia półka, jeżeli chodzi o brzmienie głośników Bluetooth, czyli na pewno lepsze niż z takich standardowych, prostych głośniczków, które sobie postawicie za parę złotych wokół waszego monitora albo głośników, które są w monitorze, bo na pewno je zastąpi w zdecydowanie lepszy sposób, jak i również głośniki większości telewizorów, ale nie spodziewajcie się po nim jakiegoś super wysublimowanego brzmienia. Zresztą sama cena 220 zł mówi nam gdzieś w tych okolicach chyba na chwilę obecną, że nie jest to jakieś bardzo audiofilskie urządzenie. Jest to bardziej proste uzupełnienie, półka wyżej niż głośniki w monitorze lub też telewizorze, bo pod telewizor też od biedy, nawet nie od biedy, no bez problemu, myślę, że większość telewizorów, na przykład jakichś małych 32-calowych czy coś w tym stylu, jest to w stanie zastąpić. Brzmieniowo powiedziałbym, że taki średnio górny, bardziej bym powiedział, że prawie że środkiem gra ten głośnik. Bas nie jest schodzący nisko, tylko bardziej taki akcentowalny, jak to można nazwać, jeżeli chodzi o urządzenia pokroju właśnie głośniki Bluetooth. Jeżeli chodzi o kwestie wysokich tonów, nie ma ich też za dużo, więc taki po prostu zestaw, który jest stopień wyżej niż wasz głośnik w waszym, mówiąc krótko, monitorze. Czy mi się podobał? Na pewno jako uzupełnienie brzmieniowe zestawu standardowego, czyli monitora komputerowego, jak najbardziej na tak, ale jeżeli chcemy naprawdę jakieś lepsze brzmienie, coś na pewno więcej, to myślę, że są lepsze rozwiązania, znaczy się trzeba wyłożyć więcej pieniążków. Jeszcze co do samej jego wielkości, długość to jest 40 cm, tutaj mamy 94 na głębokość, a na wysokość 75 mm. Cóż,
Nie wiem, nie będę go chyba włączał, bo tego typu testy przez odsłuchiwanie urządzenia przez coś innego wydaje mi się trochę bez sensu, ale spoko. Sterowanie, wszystko działa brzmieniowo, jak wam opowiedziałem. Proste, upgrade. Jeżeli chcecie coś więcej niż głośniki, to myślę, że jak najbardziej na tak. Na pewno na minus jest to, że on się strasznie, ale to strasznie palcuje i to jest chyba bolączka tego urządzenia. No tutaj, gdyby to było matowe, tak jak boki, to myślę, że moim zdaniem byłoby to 100 razy lepsze rozwiązanie niż dawanie tutaj gloss plastik, bo on się raz, że palcuje, ale rysuje to na pewno też. Tyle. Chcecie coś więcej wiedzieć? Oczywiście pytajcie. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, jeszcze właśnie Bluetooth, połączenie i tak dalej, zero problemu, wszystko się łączy, paruje. Tutaj plug and play bezproblemowo. Mocowo też starczy. Brzmieniowo trochę mniej. No ale cóż, nie spodziewajmy się audiofilskiego brzmienia za 200 zł z tak małych membran. Tyle. Z tej strony Ucek, trzymajcie się ciepło. Hej!